Titus bung 3. Khristian ziaza. Uktu bawi le thuneitu upa pawl ih tangah dor in an thu nan ngai pei. Cule thil ṭha tuah dingah timtuah cia in nan um ringring pei, tiah na milai pawl sim aw. Zokhal nan relsia lo pei. Daite le rualrem tein nan pawl aw niakno pei ih mi hmuahhmuah parah lungnemnak le umtlanzia thiamnak nan langter ringring pei, tiah sim aw. Ziangahtile kanmah hman hi tuihlan ahcun kan rak aa, thu ngai lomi kan rak si ih kan rak palh a si. Taksa hiarnak le tisa nomnak a phunphun ih sal kan rak si. Mi nahsuahnak le mi thiknak in kan tikcu kan rak hmang. Mi in in hua ih kannih khal in kan hua ve. Sikhalsehla in runtu kan Pathian ih zaangfahnak le duhdawtnak a rung lang tikah kannih cu in rundam suak. Kanmah in thil ṭha kan tuah ruangah si loin amah ih zaangfahnak ruangah in rundam suak ih hrintharnak le nunthar thawhnak in petu Thlarau Thianghlim ih kholhfainak ruangah a si. In runtu Jesuh Khrih sungin Thlarau Thianghlim cu kan parah famkim zetin Pathian in a run toi. Cumi cu a zaangfahnak ruang ih Pathian thawn kan rem awk theinak dingah le kan ruahsanmi kumkhua nunnak cu kan ta a si theinak dingah a si. Hi thu cu thudik a si. Hi thu pawl hi thupi an si tiah a hleice ih na ruah dingah ka duhmi a si. Ziangahtile Pathian a zumtu pawl cun thil ṭha tuahnak ah an tikcu hmang ding an si. Cumi cu mi hmuahhmuah hrangah a ṭhami le santlaimi an si. Sikhalsehla aatthlak thu el awknak, pupa hmin cazin sau zetzet thu el awknak, tawh awknak le daan thu el awknak pawl cu hrial aw. Cumi pawl cu ṭhathnemnak le man neihnak zianghman a um lo. Ṭhenṭheknak a suahtertu kha ralrinnak a mal bik ah veihnih pe ta aw. Cuih hnu ahcun a pawl khal pawl nawn hlah. Cubangtuk minung cu mi borhbah le misual a si ti na thei ih a sualnak in hnonmi a siter. A netnak thucah. Na hnenah Artemas asilole Tychicus ka rak thlah ve tein Nikopolis ah zamrang tein i ra tong aw. Ziangahtile cutawkah thlatang sung ka um ding. Apollos le sihni Zenas khualtlawn an thawh tikah rak bawm awla an ṭulmi hmuahhmuah rak tawlrelsak aw. Kan milai pawl cu thil ṭha tuahnak ah an caan hmang hai seh. Cutiin an tuah asile a ṭulnak ih kipah mi an bawm thei ding. Santlaihnak nei lo ih um men ding an si lo. Ka hnen ih a ummi pawl in cibai an lo buk. Zumnak sung ih in duhdawttu pawl kha cibai in rak buksak aw. Nan zate hnenah Pathian zaangfahnak um hram seh.